Quiero darles un resumen aquí de lo que reparó el problema del Kia, en el cual yo hice mucho diagnóstico técnico, puse sensores aquí en la parte de arriba, compresión relativa, porque el cliente antes de cambiar la bujía dice que tenía este problema y quedó igual después de cambiarla. Esta es la compresión relativa, miren, todo estaba perfecto. En el circuito secundario y bobinas no pude agarrar nada, aunque la falla estaba presente en el momento, nomás este estaba un poquito bajo. Pero aquí tengo, estas son las bujías que puse NGK que tiene que llevar, y tenía estas Aurolite, que estas son bien problemáticas de tipo de bujía. Aquí los tengo en el orden que salieron. Fíjense que como que está consumiendo aceite, pero esta está negra, miren, la del cilindro número 3, y la del 4 tiene aquí algo como que estaba quebrada la porcelana aquí. Entonces estas bujías son recientes, problemáticas, tienen 5000 ohmios, no dan problema, y solo en ralentí fallaban. Y por eso antes daba el problema y después eso me llevó problema.